Hallelujah. Praise the Lord. Au vakabauta ni sa vosa tiko vei iko vata kei au na Turaga ena meke vakamatana da sarava tiko, da rogoca na sere ena yakavi ni siga nidai. Da na solia na gauna oqo vei iratou i batiri, mai batiri, vakatotolo. Sa toso tiko vei keda na liga ni kaloko ena yakavi ni siga daidai. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ikarua ni iotioti ni items qo. Sa oti ga qo, ratou sa na mai sogosogo ratou na Semo ANCF. Praise the Lord. Kena vo ni items. Hallelujah. Da na solia vakalevu na gauna vua na ilumuti ni Kalou ena yakavi ni siga daidai. Ei, vakaimeni mada mai vua na Turaga ena yakavi ni siga daidai. Kila na Siga Tabu e tekivu na 12 na kaloko na bogi ni Vakarauwai, lai cava na bogi ni 12 na kaloko na bogi ni Siga Tabu. E, Siga Tabu. Toro ni ia qo tu mataka vakadua ena yakavi ni siga daidai. Hallelujah. Mai batiri. Hallelujah. Peka, e vei o Ta? O Ta sa lako mai qori. Isa, kemudrau na veitinani. Tou dua mada yani nodatou lotu, e dede sara ga tou sega ni lotu tiko. Peka, vei o Sinati? Sinati, ko mai e ta kacivi iko. Ta, na cava sa varau caka qo? Luvequ, keitou vakarau ni lotu qo. Da dua mada nodatou lotu, qai lako. Ta, na lotu tale ni cava sa caka qo? Ta, o iko mada ga sa rauta tu nomu bula, sa rauta tale tu nomu cakacaka. O Na sa rauta tu nomu bula, sa rauta tu na cakacaka. O Peka sa varau tauri valagi qo ena university. O yau, au sa varau taura noqu vola ni kontaraki meu sa lako yani valagi. Na lotu tale ni cava dou sa cakava? Isa, luvequ, dabe mada, tou dau lotu mada, oti sa qai lako. Ta, sa rauta na lotu. Dou via lotu yani, dou lotu yani. Au sa lako. Isa, vakalougatataki iko tiko na Kalou na luvequ. Toso mai keitou, tou dua mada na tou masu. Masu. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu Turaga na loloma, vinaka vakalevu Turaga na veivakarautaki. Cabora vei kemuni Turaga na neitou bula vakavuvale Turaga. Cabora vei kemuni Turaga na bula o Sinati Turaga na vanua e tiko kina. Kerea Turaga ni tara na yalona ena siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga na bula keitou na veitamani. Keitou dabe rawa tiko ena siga vinaka nikua Turaga, vakalesui tiko vei kemuni na lagilagi, na cecere me nomuni duadua tiko ga. Masu ena yaca i Jisu na neimami isoro tale dina e duabua. Ei, sa rogoca ya? Ei, duri, duri, toro, toro, toro. cei beka na yacamu? Na yacaqu ko Asenati Tawala. Kemuni na turaga saka, sa tiko saka qo ko Asenati Tawala. Keperieli, raica mada na nomu ivola ni bula ni Lami na yaca i Asenati Tawala. Kemuni saka na turaga, e saka kina na yaca i Asenati Tawala. Kemudrau na agilosi, drau tauri koya, drau biuti koya ki na draunubuka waqa mai eli me laki vakasequruquru bati kina. Turaga, au bese. Turaga. Turaga. O cei beka na yacamu? Ko Repeka Rarere. Kemuni na turaga saka, sa tiko saka qo ko Repeka Rarere. Keperieli, raica mada na ivola ni bula ni Lami na yaca i Repeka Rarere. Kemuni saka na turaga, e yali saka kina na yaca i Asenati Tawala. Repeka Rarere, ko sa dau dina ena ka e vica ga, curu ki na marau ni nomu turaga. O cei beka na yacamu? Kelran Luvu. Kemuni na saka na turaga sa tiko. Kemuni saka na turaga sa tiko qo ko Kelran Luvu. Keperieli, raica mada na ivola ni bula ni Lami na yaca i Kelran Luvu. Kemuni saka na turaga, tiko saka qo na yaca i Kelran Luvu. Kelran Luvu, ko sa dau dina ena ka e vica ga, curu ki na marau ni nomu turaga. Isa luvequ. Keirau dokai o ta mai vale. Kedatou lotu vakamatavuvale. Iko dau soli ulubale. Au sa tale luvequ, sega ni rawa yani ke. Tale ga sega ni rawa mai ke. Isa luvequ. Au sota sara. Moce luvequ. O cei beka na yacamu? Erami Tawala. Kemuni saka na turaga, sa tiko saka qo ko Erami Tawala. Keperieli, raica mada na ivola ni bula ni Lami na yaca i Erami Tawala. Kemuni saka na turaga, e tiko saka qo na yaca i Erami Tawala. Erami Tawala, ko sa dau dina ena ka e vica ga, curu ki na marau ni nomu turaga. Isa na luvequ. Au dau tukuna mai vei iko i vale, tou mai lotu. Ko a bese. Ko a cakitaka na noqu rawata noqu cakacaka. Rawata o tinamu na cakacaka. Vakatale kina nomu ivola. Vakatale kina na vanua o contract tiko kina. Sa bera luvequ, sa tawasei kedaru tu. Na qara sega botona, sa sega ni rawa ni cakava dua na ka. Sotia sara, sa bera. Jisu me nomu Turaga, me nomu iVakabula. Sa bera sa sega ni yaco noda tagi. Ni da sa yaco yani ki kea, ki kea. Eda sa na mai ciqoma wale ga na isau ni noda ivalavala. E maumau wale ga na vakauluvale. Ena siga ga ni nona lesu mai. Sa veitaro cava beka mo na mai sauma. Me rawa ni ko toki. Sega ni vanua e qito. Se ki na Sega tale ga ni lasa, o yali. Me sa rauta mada na vuka. Na tamata vutuniyau vata kei Lasarusa. Tamata vutuniyau e ka ni lasa vua na bula ena dela ni vuravura oqo. Sa nanuma o koya na bula sa cava mai ke. Sega ni kila o koya e dua na bula e vakarautaki tiko mai kea. Na gauna rau yaco kina na vanua ya, sa qai kila na tamata vutuniyau oqo. O eli e dua tiko. O eli e ka dina. O eli e dua na vanua, sega ni vanua tale ga. Meda veitalanoa ka da veilasamaki kina. O se tiko i ke, vakarautaki iko. Sega ni vanua ni veivutuni na vanua ya. Dua na iyaloyalo e ka dina ratou vakaraitaka nikua na turaga kei na gone yalewa. Qo e gauna vinaka vei iko. Digitaka rawa na Turaga o Jisu Karisito. Kalatia wase 6 tikina e 7. Na iVolatabu e kaya, dou kakua ni vakasini kemudou. Na Kalou ena sega ni vakalialiai. A ka ga e kaburaka na tamata ena tamusuka. Ena Roma 6:23. Ni sega ni kena isau ni valavala ga na mate. Sulusulu ga ni Kalou na wekaqu na Volatabu mudu. Ena vosa e kaya, ni kalougata na tamata e mate ka tu vata kei Jisu ni na bula. Ciqomi Jisu nikua. Ciqomi koya rawa ena bogi edaidai. Kakua ni o vakatakino na siga oya. Na itavi, ra qai gadreva na veivuke. Sa tukuna o Noa, sa sega ni rawa. Nikua malomalo. Ciqomi Jisu rawa ena bogi edaidai. Vakadinataka na nomu qarava na Kalou oqo. Vakasausautaka na Kalou ena bogi edaidai. Au vakabauta ena bogi nikua, na vanua cava ga iko vakarorogo tiko mai kina, sa raica tiko iko e dua na iyaloyalo ena bogi nikua, ena tavia tiko na mata ni yalomu. Maroroya na nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Vakarau ni na lagata na worship tu e dua na sere ena bogi edaidai. Ni da tiko ga na yaua ni noda vakacacabo ena bogi nikua. Haleluya. Na vanua iko dabe tiko kina ena bogi nikua. Sureti kedaru, daru tu cake vata mada ga ena yakavi nikua. Haleluya. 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 Sureti iratou na worship team ena bogi nikua. Ratou na lagata e dua na sere. Vakarau ni daru na cogoca na vosa ni Kalou. Koya oqo e samaka na nodaru bula, Joni 15:3. Koya oqo e vakasavasavataki iko. Ka vaqo na Same 119, na 105. Koya oqo e cina, e rarama ki na nomu sala. Ke tu tu na ka mo dau vakabibitaka na gauna ni dua na soqoni, na vosa ni Kalou. Ka vaqo na Same 119, na tikina e 9. Ena vakasavasavataka vakaevei na nona bula na cauravou? Ni sa qarauna ga me vaka na nomuni vosa. Wherever you are tonight, open your heart. Se vanua cava ga o iko vakarorogo tiko mai kina, e rogo tiko yani kina na biau livaliva oqo. Vakarau mo rogoca e dua na itukutuku ena bogi nikua. Maroroya. Baleta na itukutuku oqo ena vakasavasavataki iko. Ena sega ni su. Haleluya. Vakacabora na mata ni yalomu vua ena bogi ni siga nikua. Haleluya. Na inaki ni ka o ni. Kevaka o iko tu cake tiko mai ena vanua buto, loma ni nomu vale ena bogi ni siga nikua. Haleluya. Vakarau ni daru goleva na aua bibi. Turaga. Ke o tiko na nomu idavodavo ni tauvimate. Ena sega ni su. Haleluya. Koya oqo ena sega ni lesu lala, sega ni tale wale. Ena vakayacora mada. Haleluya. Vakacabora na inaki ni ka. Ke o iko beka o sureti mai ena bogi nikua, o iko sega ni o tiko vakacalaka. Ena yaco vei au, Turaga. Vakacabora na nomu keda meda na dabe sobu. Vakavinavinaka tiko vua na Turaga ena yakavi ni siga ni Turaga edaidai. Ni vakarau ni na mai soli tiko na itutu ni vunau vua na nona ilumuti. Vakabauta de vinaka meda na kidavaki ira mada ga. Turaga na qase levu ni liuliu ni soqosoqo lotu ni All Nation ena yakavi nikua. Dua mada na vakasausau levu. Da vakavinavinakataka na nodra bula. Da vakavinavinakataka ni ra vagalalataki ira me ra mai tiko na noda lotu, lotu ni tikina ena yakavi ni siga edaidai. Sa ratou nanuma na komiti me na dua na veikidavaki vei ira. Nikua me noda veisureti ena vica na macawa sa oti. Dina ni a tu na osooso, tu na ituvatuva ni cakacaka ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ena siga nikua, nomuni a solia na nomuni gauna, vakatikitikitaka e dua na gauna mo ni mai tiko ena loma ni koro Malomalo, ena loma ni tikina o Malomalo, ena ka vaucia na tolu na vanua, Tabanivono, Nahoqo kei Nahoni. Ra dabe na iliuliu se ira na turaga ni vanua ena vanua Tabanivono, Nahoni. Da vakavinavinakataka na Kalou na nomuni yaco mai, ni vosota mai na yawa ni gaunisala, mo ni mai tiko ena lotu, ni lotu ni veimatalotu ena siga levu edaidai, ena yakavi nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu, na vakalevu na nomuni yaco mai, na vakalevu na nomuni solia na nomuni bula, na vakalevu na nomuni vakaio ena cakacaka ni Kalou ena vica sagavulu na yabaki sa oti me yacova tu mai nikua. Na gauna au veikidavaki tiko kina vei ira na nodatou tikina, tukuni dua na gauna, voleka beka ni 30 vakacaca na yabaki sa oti, a tiko, a qaravi tiko ena loma ni tikina na lotu ni tikina. Ka vaka vei kemuni na italatala qase ni a sureti mo ni dau mai vakaitavi vei iratou na lewe tolu, tou sa sini tiko, tou sa liu yani vua na Kalou. Eda vakavinavinaka ni kemuni o ni se tiko, o ni se kauta tiko na itukutuku vinaka. Keimami raica ni o ni bulabula vinaka. Vinaka vakalevu na yaco mai. Keimami vakabauta ni keimami na vakani na itukutuku ni qaqa, na itukutuku mai lomalagi. Sa neimami masu na loma ni tikina vei ira na italai ni Kalou, me na veimaroroi ka veivakalougatataki tiko na Turaga. Kila ni na tu tale ga e dua na skit mai vei iratou mai Semo. Na oti sa na qai soli tiko vua na liuliu ni qase levu ni soqosoqo lotu me ra na mai vakaitavi vei keda ena yakavi nikua. Dua tale mada na noda vakasausau levu vua na Turaga. Kila ni ra tiko tale ga vata kei keda na ira na marama, ra lewe ni dua na timi ni masumasu, na veimatalotu vaKarisito, ra lako mai na veiyasana na noda vanua o Viti. Ra kidavaki tale tu ga ena yaca talei, yaca uasivi ni noda Turaga vinaka o Jisu Karisito. Sureti iratou mai Semo, eratou na lako cake tiko mai. Na oti sa na qai soli tiko na gauna vua na noda qase levu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, eda mai solevutu tu na loma ni vanua oqo malomalo ena bogi ni siga edaidai. Se bera ni vosa tiko vei keda na Kalou ena yakavi nikua, au gadreva meu tarogi iko e dua na taro. Na taro oqo dau vakataroga voli. Tekivu noqu qai basika mai vuravura. Au kila na yakavi ni siga edaidai, eda tamata lotu kece. Da mai solevuta tu na loma ni vanua oqo malomalo me baleta ga na yaca i Jisu. Ko dua na taro au dau taroga voli na loma ni veisiga, na vosa oqo na loloma. Vakacava mada na nomu lomana na wekamu? Kila daru qarava e dua na Kalou. Ko e Kalou dau loloma. Ko ena yakavi ni siga edaidai. Na vanua ga o dabe tiko kina qori. Au tarogi iko e dua na taro. Vakacava mada na nomu lomani au? Sega beka ni daru veikilai. Meu tarogi iko na taro oqo. Vakacava mada na nomu lomani au? Duidui na matavuvale daru dui cavutu mai kina. Duidui na matalotu daru lotu tu kina. Ia meu tarogi iko na taro oqo. Vakacava mada na nomu lomani au? Sega ni macala me na lomani au vakacava ira na wekamu. Meu lako mada vei tamaqu. Au kila o koya e rawa ni lomani au vakavinaka. Ena yakavi ni siga edaidai. Tamaqu. Bula vinaka, bula vinaka. Dua na taro au taroga tiko na loma ni vanua oqo malomalo. Solevuta tu na loma ni vanua oqo malomalo. Osobini tu na tamata. Dua na taro au tarogi ira tiko na vosa oqo na loloma. Au kila iko na tamaqu. Iko na rawa ni sauma vei au. E sau na taro. Vakacava mada na nomu lomani au na tamaqu? Ena yakavi ni siga edaidai. Mo. Dina taucoko na ka iko tukuna mai vei au. Iko na luvequ, e dina taucoko na ka iko wasea mai vei au. Mo rogoci au vakavinaka. Ka kece au tukuna mai e donu taucoko. Ia na noqu lomani iko vaka oqo. Iko na tamaqu. Me vaqo sara tu ga na nomu lomani au. Era tu tale ga oqo ira na tama. Ra vakarorogo tiko na loma ni vanua oqo malomalo. Qai tukuna tu mai vei au me vaqori na nomu lomani au. Vaqo ga na nomu lomani au, tamaqu. Io, luvequ. Vosoti au sara. Yes. Vosoti au. Au nanuma na Turaga na tamaqu. Kila o koya na tamaqu ena rawa ni lomani au vakavinaka. Koya kunekunetaki au. Koya lomani au, maroroi ena loma ni dua na matavuvale. Kau nanuma me na lomani au vakavinaka. Ena yakavi ni siga edaidai. Rawa ni dua vei kemuni e tiko mai muri qori. Rawa ni duri ga mada mai me duri e mataqu me tukuna vei au. Sa vakaevei na nona lomani au? Sega ni macala na marama na tinaqu. Rawa ni vakacava na ivakarau ni nona lomani au? Ena yakavi ni siga edaidai. Mosese. Tinaqu. Vakacava luvequ? Vakataroga tiko na loma ni koro oqo e malomalo. Na vosa oqo na loloma. Na loloma. Iko via kila se vakacava sara na levu ni noqu lomani iko. Raici au vinaka mai Mosese. Qo ga. Qo ga na kena levu. Dina niu vakasucumi iko mai na dela ni vuravura oqo. Ia qo ga na kena levu luvequ. Na levu ga ni noqu lomani iko. Sa vaqori sara tu ga na nomu lomani au tinaqu. Mai na loma ni kete, 9 na vula. Ko maroroi au tu na loma ni kete. Qai vaqori tu na nomu lomani au. Vosoti au sara Mosese. Vosoti au sara. Au nanuma me na marama na tinaqu. Kila o koya ka kunekunetaki au mai na loma ni kete. 9 na vula au a davo tu na loma ni kete i tinaqu. Au sega ni kila. Qai vaqo tu ga na nona lomani au na marama na tinaqu. O cei mada e malomalo me na rawa ni lomani au vakavinaka? Rawa ni dua ko duri tiko mai muri qori e rawa ni tukuna vei au na cava na loloma dina? Sega ni macala o talatala. Sa vakaevei na nona lomani au? Mo. Talatala. Bula. Vakataroga tiko na loma ni vanua qo malomalo. Na vosa qo na loloma. Mo kila. E dina taucoko tiko na ko tukuna tiko. E dina taucoko na ko tukuna. Ia mo rogoci au vinaka sara. Dina au talatala. Ko tauvoki tu na vunau na loloma. Ia mo rogoci au vinaka sara. E vaqo ga na kena levu na noqu lomani iko. O iko na talatala. O iko vunautaka na vosa qo na loloma. Qai vaqori tu na nomu vakarau ni bula ni lomani au. Mo rogoca sara. Mo vosoti au. E vaqo ga na noqu lomani iko. Isa. Au taroga na Turaga na Tamaqu. Sa vakaevei na nona lomani au? Au lako vua na marama na tinaqu. Ko a kunekunetaki au mai na loma ni kete. Qai lailai ga na nona vakarau ni nona lomani au. Au a lako vei talatala. Ni koya e vunautaka na vosa oqo na loloma. Talatala kece tu ena loma ni vanua oqo malomalo. Vunautaka na vosa oqo na loloma. Qai vaqo tu na nona vakarau ni nona lomani au na talatala. Isa. O cei me na nona lomani au vakavinaka? Rawa ni dua vei kemudou e duri tiko mai muri qori. Rawa ni tukuna mada ga vei au na levu na nomu lomani au. Mo. Mosese. Jisu. Turaga. Na taro iko vakataroga tiko, Mosese. Nodra loloma kece na tamata e vakaicavacava. Koya e sega ni dua e cava na nona loloma. Iko via kila na levu ni noqu lomani iko? Kila na noqu lomani iko? Koya au solia kina na noqu bula ena delana cecere mai Kalivari. Koya e rawa kina vei iko na bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Ke sega na noqu dra, ke sega ni au laucaka, ke sega ni vakoti na yavaqu, na ligaqu, iko sega ni rawata na noqu bula. Rawa ni vakaiyalayala na nona loloma o Ta. Rawa ni vakaiyalayala na nona loloma o Na. Talatala, rawa ni vakaiyalayala na nona loloma. Noqu loloma o yau e sega vakadua ni na cava, ena tawamudu ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vei keda na veiwekani, rawa ni ko vakataroga tiko se cava sara mada na loloma. Na nona loloma na Kalou, koya e solia na nona bula. Koya e rawa kina vei iko na bula ena yakavi ni siga vinaka nikua. Sa rauta me tukuna na Joni na kena wase e 3, tikina e 16, ni sa lomani ira na kai vuravura na Kalou, solia kina o koya na Luvena e dua bau ga sa vakatubura me ra kakua ni rusa, Ko ira e vakayadua era sa vakabauti koya. Rawa ni fail na nona loloma o vuravura. Rawa ni fail na nona loloma o nomu qase, o ta, o vava, o nene. E dua na Kalou koya e cabe mai na yakavi vinaka nikua. Koya e mai sokaloutaki iko na yakavi vinaka nikua. Nona loloma koya e sega vakadua ni na cava ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki keda vata na Kalou ena bogi vinaka nikua. Taumada na noda vakasausau levu vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Taumada na noda vakavinavinaka vakalevu vua na Turaga ni da rawa ni mai tiko rawa na loma ni koro vakaturaga oqo e Malumalu, me da mai rogoca kina na vosa ni Kalou. Kila ni 30 vakacaca na yabaki sa oti, au a tiko voli ke kei na rua na turaga na italatala, talatala qase Vili Daunabuna kei na italatala qase Puate Mata. Keitou veivakalotutaki tiko i ke. E rau sa yali ruarua na turaga oya. Au kila ni se vakabulai au tiko na Kalou meu rawa ni mai vunau tale vei keda na yakavi ni siga edaidai. Au kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kidavaka tiko na turaga na Tui Tabanivono kei na kena veiyavusa turaga ni tiko i ke, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au lesu tiko mai Nadi. Au lai vakaitavi tiko mai kina, qai biubiu tiko mai Nadi ni sa oti na 6, Sa dua na ka na taubi ni uca. Qai yaco mai ke qai vakarautaka tu na draki na Turaga. Baleta ni sa rui kauwaitaka na nomu bula. You are somebody special. Dua na ka na veisureti e lako tiko yani ke na yabaki sa oti, e osooso tu ga. Sa qai donu sara ga oqo meu tiko i ke na yakavi ni siga daidai. Ia levu tale tiko na osooso. Ia au sa masulaka vua na Kalou. Baleta kaya vua na Turaga, a veisureti tiko yani. Qai qiriti au tale mada mai na siga Vakarauwai. Baleta ni levu tiko na osooso. Dodonu meu lai cakava e dua na lotu ni veibulu i Australia. Dua na lewe ni lotu e leqa, meu buluti koya ena Vakaraubuka. Qai vakadaroya kece vakadua na Turaga na ituvatuva kece ya meu tiko i ke na yakavi ni siga daidai. Au kila ni sega ni dua na ka, na loma ni bai ni Kalou e rua na ka e sega ni dau yaco kina. Matai, o koya e sega ni Kalou dau vakacalaka. Kena ikarua, e sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega ni dua na vakacalaka e yaco tiko na bogi daidai. Sega tale ga ni dua na vakatovotovo. Eda sa sarava na veidrama, na vei action songs. Eda sa rawa ni kauti keda vakavoleka tiko yani meda kila ni kauwai tiko na Kalou ina noda bula. Lekaleka na bula, kemuni na veiwekani. Kaya tiko o Jemesa ni vaka wale ga na co. Tubu ga mai se cilava na matanisiga malai, mira tale yani. Vaka wale ga na kabu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na daunisame, vaka ga erau veisau yadra rau le rua ena bogi. Rui lekaleka na bula. Ia na bula lekaleka oqo ena vakatautaki kina na nomu bula tawamudu. Kaya o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo, e dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca. De dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vaivaikoi keda kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Kua ni guilecava ni lekaleka na bula. Kakua tale ga ni guilecava ni na biu na vuravura oqo. Sega ni dua na ka au na kauta lesu. Jope 1:21. Kaya o Jope, na gauna sa mai kau tani kece kina na ka e taukena, nona tamata, nona manumanu, luvena kei na nona bula vinaka. Qai kaya vaqo o koya, a solia ga o Jiova. E kauta tani tale ko Jiova, me vakavinavinakataki ga na yaca i Jiova. Au a luvaiwale niu a lako mai na kete i tinaqu. Au na luvaiwale tale ga niu sa suka ki kea. E solia o Jiova, kauta tani tale o Jiova, me vakavinavinakataki na yaca i Jiova. Eda a lako luvawale mai, eda na lesu luvawale tale. Se o bilionea, se o vakaqele levu, vale levu, o malomalo, e sega ni nomu itikotiko. Iperiu 13:14, sega na noda koro e ke, e meda na tiko vakadua kina. Da na qai vakasaqara tale e dua na koro e muri mai. Ni bera tiko ni vunau vei keda ena yakavi nikua, au sa vakanuinui ni o na kauwai ena itukutuku ena bogi ni siga daidai. Sega ni o tiko vakacalaka, sega ni o tiko i ke baleta ni tuvatuva ni malomalo. Sega ni o tiko i ke baleta ni dua e sureti iko mai. Sega tale ga ni o tiko i ke ni o rogoca niu mai vunau, e dua e vakayarayarataki iko mai. Sega ni vakayarayarataki iko mai vei au, vakayarayarataki iko mai vei koya. De rairai sa voleka tiko na gauna ni nomu lesu. Kemuni na veiwekani, o Jisu sa voleka dina ni lesu mai. A lekaleka na bula, lekaleka na gauna. Sa dodonu meda na qarauna na noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Au dau kaya vei ira na All Nations, au na qase levu ni All Nations, Viti kei na veiyasai vuravura. Na itutu vakalotu oqo kei na matalotu oqo, au na sega ni rawata kina na bula tawamudu. Au na bula tawamudu ena neirau veiwekani vata kei na Kalou. Au a kaya tiko vei iratou na ivakatawa ni se qai yabaki 15 sa solia na noqu bula vei Jisu. Yabaki 18 au sa lako tu na veivakalotutaki. Yabaki 29 a tekivu na ministry ena loma ni lotu Wesele. 39 a tekivu na isoqosoqo lotu. 1986 a vakauti au na lotu Wesele meu lai vulica na veivakalotutaki. O yau vata kei na rua tale na italatala qase. Talatala qase Rusiate Tudravu, turaga ni Saqani, kei na italatala Fatayake, turaga ni Rotuma. Fatayake a talatala qase tiko i Lautoka, Tudravu talatala qase tiko mai Ba. Qai dua na turaga ni Lau, na talatala Penisa Ciwa. Ko dodonu me kena ikatolu, qai tauvimate. Qai tukuni yani valenivolavola meu sosomitaki koya. Au se cauravou, se qai yabaki 20 vakacaca tiko. Au sa lako tu, au sa lai vuli vata kei ira na italatala qase kece na ceva ni Pasifika. Ra sa kena turaga, e au tamata gone. Sa dua na ka na noqu dokadoka i au. Qai lesu mai na vuli ya, rau na kena turaga o Fatiyake vata kei talatala Rusia Tudravu, rau sa qase. Sa qai soli vei au meu cicivaka na veivakalotutaki lelevu ena loma ni lotu Wesele. O yau na noqu cakacaka au sotia. Tiko ga na mataivalu, cicivaka tiko na veivakalotutaki ena loma ni lotu Wesele. Veiyasai Viti, dou tuvalaka na ituvatuva ni veivakalotutaki. Ra dau vakarorogo tu vei au na italatala qase kece. Baleta na noqu lai vuli ya, matailalai sara ga noqu vulica na veivakalotutaki. Au rawa ni droini tu ga, lesu na yalo vua na Kalou. Discussing the gospel. Au vulica ya. Ni na lako tiko na gauna ni television, sa lako mai qo na Facebook, na kena veimataqali, sa na lala na valenilotu. A ko dau vakayagataki kina na discussing the gospel. Meda lako na vanua ni ra lai sisili tu kina na nodra picnic tu, meda lai droini tu ga, sega ni vunau. Lesu na yalo vei Jisu. Sa cicivaka na veivakalotutaki. 1987 caka na ku. 87 tale ga au lako Lepanoni na ilakolako ga ni veilesi ni mataivalu. Dua na mataka lailai 9 na kaloko, au suka tiko mai na yadra. Au qai curu na loma ni noqu rumu. Sa raica e dua na raivotu ni sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au sa kila na iVola Tabu, qo na siga ni lewa. Au sa raici Jisu ni sa lako mai na o ni lomalagi. Sa ra lako cake na tamata vakabulai, veimatalotu, o ira era maroroya na nona bula ni veiwekani. Koya e sega ni tauvi duka se sasanukinuki. Ra sa tavaki Jisu ena o. Au sa kila tu o yau na dau ni veivakalotutaki, au na lako cake tale ga. Ra sa lako cake o ira, qai sega niu lako cake. Au qai nanuma de ra lade, sega ni ra vakatabadra, ra lade qai dreti ira e dua na kaukauwa. Au qai lade, noqu lade au sega ni qai lako cake. Au qai lako i eli. Au dau ni veivakalotutaki. Au vunau, e lesu na yalo. Au masu, e rai na mataboko. Ia au lako i eli. Baleta na cakacaka mana ya sega ni o yau, e a o Jisu. Na lesu ni yalo, e a o Jisu. O yau na noqu bula dina. Na gauna au sa raici eli kina. Kemuni na veiwekani, karua ga ni dua sa sova tu e noqu gacagaca e dua na kuro wai katakata. Au se bera ni yaco i eli. Au sa tagi, Turaga, au sega ni rawata. Qai tauri au e dua na liga, qai kaya, rua na ka o sega ni rawata kina na bula. Matai o tamata tematemaki rawarawa. Kei na karua tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa sega ni nomu vacuka e dua me davo. Yalo kaukauwa ni kaya na vosa ni Kalou tabu qai o vakatara. Matai ni Samuela 15:23. Ni a kaya na Kalou vei Saula, vakamatei ira kece na Amelekaiti. Koya qai vakabula ga e dua na tui o Ekaki. Nona talairawarawa e 99.9 na pasede. Nona talaidredre, 1 ga na pasede. Qai kaya vei koya na Kalou, tukuna vaqo na Kalou vei Samuela, kaya vei Saula, au sa veivutuni noqu buli koya me tui. Qai kaya na matai ni Samuela 15:23, ni sa tautauvata na ca ni talaidredre kei na daucaka isausau. Yalo kaukauwa sa ka ca, o sa vaka e dua na dau qarava na kalou matakau, nomu sa beca na vosa i Jiova, ena beci iko o koya mo kakua ni o tui tiko. Na tui na throne, levu na throne vivinaka via kauti iko kina na Kalou. Ia na ivalavala ca ena kauti iko sobu ga. Na itukutuku qo au via talanoataka. Ke o vakabauta se sega, qo na noqu turning point. Na ka e dina kina vei au, dua na turaga keirau dau vunau kaukauwa vata tu ena keba ni mataivalu. Koya tiko mai Saineai, au sa raici koya ni sa qalo tu mai eli. Oti ga na noqu raivotu ya, au qiri vei koya i Saineai. Ei, o vakacava tiko? Tukuna o koya, daumaka tiko. Au raici iko mai eli. Tukuna o koya, de o tadra? Sega niu tadra. Au raivotu. Ia o koya na 87 ya na gauna ni ku, sa biuta toka kina na nona matavuvale. Sega ni dua e kila. Lululu vei koya tu e yasamu, tukuna vei koya, ya na vu ni kune. O iko vuni tu, io kune tu. Koya nona yali tu ya yacova na nona mate. Koya sa dina rawa kina vei au. Dua se bula tiko, au sa raici koya ni sa qalo tiko mai kea. 2019, au se bera ni vunau. Ena lekaleka tale ga ni vunau na bogi qo. Baleta ni vunau sa caka oti na skit, action song. 2019, caka dua na keba mai Niusiladi. Ni bera tiko ni vunau, na talanoataka na italanoa oqo. Mani osooso kai vei ira dina ni lako ga, lai vakaitavi na keba, tukuna vua na italatala qase mai Niusiladi, me dua na screen, me tiko ena vanua ni keba, au na live tiko ga, au na Skype tiko ga ni Viti ni vakarorogo mai kea. Vaka tiko ya lai yacova, siga ni mate ni 2019. Siga ni tucake tale, sogo na keba. O yau lako tiko meu lai sogota dua na veivakalotutaki Nausori Highland. Ratou qiri mai na timi ni veivakalotutaki ni sa kakua ni lako mai. Dobui sara tu ga, Waluvutu na vanua oqo. Sa mani au lako ga na otela i Nadi, au taura noqu talevoni, qiri vua dua na italatala qase. Au kaya vua, talatala qase mai Niusiladi. Oti ga na nodaru veitalanoa oqo, lai taura na mic, tukuna vei ira na keba tiko mai Niusiladi. Keba tiko keri niu sa vakavinavinakataka ni sa rawa na keba. Kena ikarua, qarauna nodra veitosoyaki baleta draki batabata tiko se winter. Me ra qarauna me ra yaco bula na vanua ra tiko kina. Oti ga ni rau veitalanoa, taura o koya na mic, tukuna o koya, qase levu, se qai keirau veitalanoa oti sara ga oqo. Tukuna o koya, me nona vakavinavinaka ni sa rawa na keba, ni qai qarauna ga na nomuni veisukayaki. Oti a laga na sere, 10 na lotu qai sureti tale na, caka na ivunau, sureti na italatala qase qo me 10 na lotu. 10 oti o koya na lotu qai kaya o koya, au kerea me dua tale mada na sere ni vakavinavinaka. Da vakavinavinakataka na Kalou ni sa rawa na keba. Lako tu ga na vakavinavinaka, raica sa lutu sobu na italatala qase. Ra nanuma ni tauri koya na kaukauwa ni Kalou. Ra qai lai tarai koya yani. Sa batabata tu vakadua na nona bula. Sega ni kila na italatala qase ya na ivunau qai rogoca tiko o koya na siga oya. A sa iotioti ni vunau me rogoca ena dela i vuravura. Au rau vakarau vunau tiko na yakavi nikua. A sega ni dodonu meu lako, dodonu meu lako i Australia, a sega. Levu tale na vanua era sureti au tu mai, sa sega. Au sa kauta tiko mai qo vei iko e dua na ivunau ena bogi edaidai. Ke sa i koya oqo na iotioti ni vunau mo rogoca. Are you ready to meet your maker? Sa vakanuinui tiko ni yakavi nikua o na biuta kina e dua na vakatulewa me rokovi kina na Kalou ena nomu bula. Dua na noda vakasausau vua na Turaga. Noda lesoni na yakavi nikua na vola i Marika, wase 5, na kena italanoa e dua na tamata lotu. Dua na tamata vakaitutu tale ga vakalotu. Marika wase 5 na tikina ga e 21, 22 kei na 23. Ka tiko na rorogo ni vosa ni Kalou. Ia ni sa lesu tale ko Jisu ena waqa ki tai kadua, era sa lewe vuqa sara sa soqoni vata vei koya, a sa tiko e matasawa ko koya. Ka raica sa lako mai e dua na turaga ni valenilotu, ko Jairo na yacana. Ia ni sa raici koya, a sa cuva sobu ki na yavana, a sa vakamasuta vakalevu, ka kaya, na luvequ yalewa lailai sa voleka sara ni mate. Mo ni lako mai, mo ni tabaki koya ena ligamuni, me vakabulai kina, ena qai bula ko koya. Au wilika vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. And when Jesus had crossed over again in the boat to the other side of the lake, a great multitude gathered about him, and he stayed by the seashore. And one of the synagogue officials, named Jairus, came up, and upon him seeing him, fell at his feet and entreated him earnestly, saying, "My little daughter is at the point of death. Please come and lay your hands on her, that she may get well and live." Na iVola Tabu vavalagi e tukuni tiko kina that he was one of the official of the synagogue. Ni dua e veiliutaki ena dua na vale ni lotu vei Isireli, koya e nona kece na program ena loma ni macawa. E dua era raici koya cake o ira na lewe ni lotu ni rau veitaratara voleka tiko vata kei na Kalou. Tukuni vaqo, qai lako mai o koya vei Jisu, qai mai cuva e yavana, qai tukuna o koya e vica na yatuvosa bibi, rogorogo, o rawa ni rogorogo vakadomobula beka. Ni kaya vaqo o koya, isa Turaga, na luvequ gone yalewa lailai e tauvimate tiko, ka sa voleka sara tiko ni mate. Ni lako ga mai, ni mai tabaki koya ena ligamuni, ena bula o koya. Ia na italanoa eda rogoca, rau qai lako vata kei Jisu. Na nodra ilakolako ya takoso na marama tu na balavu. Ko tukuna kina o Jisu, e dua e tarai au, somebody touch me. Vaqo ka o ira na, o Pita, Turaga, na veidrigidrigi ni tamata ko era tarai kemuni, ni qai kaya ni dua e tarai kemuni. Tukuna o koya, au vakila, rogoca, ni dua na power sa release mai vei au. Au lako tiko mai nikua, au kauta tiko mai na message mai lomalagi, ka comes with power, special for the things you are going through. Maybe you're going through the battles of life, trials, healing, you going through sickness, poverty. Tonight is your night. Ni lako ga mai, ni tabaka na luvequ ena ligamuni, ena bula o koya. Ia na iVola Tabu e tukuna ni da tamata ni Kalou, dau tabaki ira na tauvimate na ligamudou era na bula. Ia o Jairo o koya na tamata ni Kalou, na iliuliu ni valenilotu, sa kila o koya na ivakatagedegede ni mate oya sa sega ni rauta na liga i Jairo, sa rauta ga na liga i Jisu. Dua e tarai Jisu, kai marama qo kai tukuni vaqo ni 12 na yabaki na kena tauvi koya tiko na turu dra balavu. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, ena yakavi ni siga daidai. A sai vuravura cava o vakarorogo tiko mai kina, Europe, America, Australia, New Zealand, Tokalau e Loma, se mai India, Afghanistan. I welcome my Christian brothers from India, Pastor John Bonnke. I welcome you in the mighty name of Jesus. Those of you from Afghanistan, I believe God is a God of every places. Koya e tiko na vanua tiko kina qori. Koya na sotavi iko na yakavi ni siga daidai. Qai na marama turu dra balavu qo, au taroga e dua na vuniwai. Na cava sara mada e vakavuna na turu dra balavu? Tukuna o koya vei au, ia ni sa kenisa na kato ni gone. Ia na cava na kena iwali? Ni sa kenisa na kato ni gone, sa na kacakaca bata mai na dra na lalaga ni kato ni gone. Sega ni dua na wai ni mate me na rawa ni tarova na dra oya. Na cava ga dau caka? Dau sele ga na marama ya me biuta na kato ni gone. Ena bula o koya. E sa na sega ni rawa ni vakaluveni. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga, na bula e tiko ga vei Jisu. O iko vakasaqaqara bula tiko. A sa ni bula cava ga o vakasaqaqara bula kina? Na bula e tiko vei Jisu. O dau talanoataka tiko ni o lako ena makete, o vakatarogi ira tu na makete na nodra volivolitaki. Au taroga e dua na dau volitaki wainimoli. Na cava mada nomu qaqa ni masu? Kaya o koya vei au, au masulaka me katakata tu ga na siga me voli tu ga noqu wainimoli. Lululu vei koya tu e yasamu, cava nomu qaqa ni masu? Na nomu qaqa ni masu ena lako ki na vanua o vaqaqara bula tiko kina. Mo promote-taki noqu cakacaka, baleta me rawa ni levu na isau na nomu vaqaqara bula. Meu lako i valagi, Meu lako na NEC. O meu vuli tale, meu rawata noqu koroi. Na ka kece qori e coka tiko ga na bula. Ia na bula e tiko ga vei Jisu. He is the life. VakaIperiu na vosa na Zoe, the God kind of life. Dua na bula e tiko vua, sega ni rawata tale mai vua e dua na tamata. Lako tiko yani o Jisu ka tukuni vaqo ka, na italanoa ni marama tudraba lavu ya, a sa dua na marama tudraba lavu yabaki 12. A sa vosota e levu na ka mai vei ira na vuniwai. Sa vosota e levu na veimataqali wai ni mate kece ga. A sa vakayalia na nona iyau. Sa oti kece na nona iyau. Oti kece na vuniwai. Fail kece na wai ni mate. Sa qai levu cake tiko ga na mate. Tukuni vaqo ni a lako o koya vei ira na veimataqali vuniwai. Volatabu vavalagi, the physicians. Physicians, ira, they are specialists in medicine, not in surgery. Ko tukuna na vuniwai ya, ke vinakati me wali na tudraba lavu, sele ga. Gauna ya se sega na veisele. Se wai ni mate ga, kei na veimataqali. Sa otiva kece o koya na wai ni mate, ni se bera ni toso na noqu ivunau. Levu na tauvimate ni tiko na bogi daidai, sa sega ni rawata tiko na valenibula. Na bogi nikua. Nikua ga o na bula kina. Sega tale ni mataka. Iko mo lako ga mai vei Jisu na bogi daidai. Baleta na bula e tiko ga vei Jisu. Tukuni vaqo ka ni sa qai na tudraba lavu rau lawa vata kei na vukavuka. Rau mate tawa savasava ruarua. Ni dua sa tarai koya na tudraba lavu se na vukavuka, koya sa na biliraki na saula ni koro, baleta ni sa tiko vua e dua na mate tawa savasava. Ni sa tauva tiko na marama oqo, ena ka sa sobu ga kina o koya na vuniwai, me rawa ni ra vakabulai koya. Qai na veidrigidrigi ni tamata, sega ni rawa ni kaila o koya me vakataki Patimeo, Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Sega, baleta ra kila ni tudraba lavu era na biliraki koya i tautuba. Sa qai vosota o koya na veidrigidrigi ni tamata. Qai kaya o koya, e au meu na tara ga na tutu ni sulu nei Jisu, au na bula. Na sekodi ga e tara kina o koya na tutu ni sulu nei Jisu, kaya na iVola Tabu, qai mudu vakasauri na idavedave ni dra. Tukuna tiko na vuniwai ya me na sele, biuta na kato ni gone. Ia na siga ya e sega na veisele, sega ni biu na kato ni gone, e dua ga na kato ni gone vou, baleta na bula e tiko ga vei Jisu. O iko lako tiko mai na yakavi nikua ena dua na yasa ni vaqaqara bula. Nomu bogi na bogi ni siga daidai. Lako mai vei Jisu. Koya na bula. Joni 14:6, o yau ga na sala. O yau na dina. O yau na bula. Cakacaka 4:12. Na sega tale ni dua na yaca e soli mai lomalagi, se na ruku i lomalagi, se na boto i vuravura, me rawata kina na tamata na bula. E dua ga na yaca e soli mai, ka tukuni vaqoka o Joni vei iratou na nona tisaipeli, raica na Lami ni Kalou. O na kauta tani na nodra ivalavala ca na tamata kece ga. E tiko vei koya na bula ena bogi edaidai. A sega ni bula cava sara mada o vaqaqara bula tiko kina. Kalou e tiko ena bogi nikua. Qo sega ni dua na ituvatuva me rawa ni laurai tu kina na noda soqoni. Au sa kaya tiko, se tekivu tiko mai na yabaki sa oti, sa lako tiko na veisureti. Au sa, o, se oso sara tu ga. Vica tale na vula sa oti, o, na vosota, osooso. E qiri tiko, au sa kaya, qiri tale mada mai vei au na Vakarauwai. Qai Vakarauwai au sa tukuna, au na gole yani. Baleta na Kalou sa biuta sara ga vei au meu lako mai. Au sega ni lako mai au meu na mai sotavi iko. Au kauta tiko ga mai dua na itukutuku me na sotavi iko na bogi ni siga edaidai. Tukuni qai gauna sara ga taroga kina o Jisu, e dua e tarai au, somebody touch me. The touch of faith, of faith touch. Tukuna o Pita na veidrigidrigi ni tamata, ni qai kaya dua e tarai kemuni, no. Dua e tarai au, vakila ni dua na kaukauwa. Dua na kaukauwa au kauta tiko mai, e malomalo, me na sotavi iko kina na Kalou. Au vakila ni dua na kaukauwa sa lako tani mai vei au. Vakaloloma o ira na veidrigidrigi ya, o ira tale ga era gadreva tiko na bula. E sega ga ni dua e vakabauta ni na bula. Na pawa ni nona veivakabulai na Kalou sa lako tiko mai kea. Sega ni dua e vakabauta. Qai kaya vaqo na marama tudra balavu, qai cici mai o koya mai cuva vei Jisu. Ni a tarai Jisu kei na nona tutu ni sulu. Qai vaqo ko Jisu vei koya, luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Daughter, your faith has made you well. Na gauna sara ga tukuna tu kina o koya ni sa vakabulai iko na vakabauta, sa rogo mai na domo ni tagi, ratou na vuvale nei Jairo. Kua ni qai vakaoca na Turaga, na luvemu sa mate. Au tovolea mo biuti au ena bula nei Jairo, ena vaqo ko Jairo, na yalewa ya sega ni sureti kemuni. Ni qai mai kauwai vua, wele, kedaru vakatotolo, ke a bula na luvequ. Kila na Kalou oqo, koya e toso tiko ga ena nona gauna. God moves on time. Dauvunau 12, Dauvunau wase 3 tikina e 1 ki na 2, ni sa dui vagauna na ka kece ga. Ka sa dui vakasiga na ka e caka na ruku i lomalagi. Tiko na siga ni sucu, tiko na gauna ni mate. Tiko na gauna ni teitei, kei na cavuti kina na ka sa tei. Tukuna o Meri vei Jisu, sa maca na waini, na Joni wase 2. Kaya o koya, cava vei iko vata kei au, se bera ni yaco mai na noqu gauna. Na gauna au sureti tiko mai kina, se bera ni nona gauna na Kalou. Qo sa qai nona gauna mo yaco mai, mo tiko i ke. Ke o lako beka mai liu ya, kedaru sega ni sota. Kalou sa qai vakaraitaki iko mai, qai solia mai vei au na itukutuku, meu kauta mai vei iko na nomu bula, na bula vaqara, tiko kece vei Jisu. Kemudou na turaga ni vanua, na bula ni vanua e tiko vei Jisu. E sega ni tukutuku vou. Tukuna vaqo na iKarua ni Veigauna 7:14. Kaya na Kalou vei Solomoni, kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na tamata era vakayacani na yacaqu, ra gole tani mai na nodra ivalavala ca, ra masu, ra lesu mai vei au, au rogoca mai lomalagi na nodra masu, bokoca na nodra ivalavala ca, au na vakabula na nodra vanua. Na yaca oqo na Turaga, ya na yacana na Kalou. Kemuni kece ni vakayacani tiko na yacaqu, kemuni mo ni vakamalumalumutaki kemuni. Gole mai vei au, au na vakabula na nomuni vanua. Vakacava na levu ni bilioni e kau mai malomalo, na sega ni bula kina na vanua? Na bula e tiko vei Jisu. Bula ni matavuvale e tiko vua na Kalou. Au sega ni tukuna tiko e dua na ka au sega ni kila. Au susu mai e dua na vuvale dravudravua. Dravudravua ni dravudravua. Vale turu qai vale vakaviti. Yava ca tu o tamaqu. Keitou tu ena koro qai vakilai au mai, sa bula tu ga ena kerekere. Keitou sega ni kila na itutuvi. Keitou dau davo ga na bogi e dua na icoco levu me keitou tutuvi tu kina. Keitou lewe 11. Neitou taudamu dau vakacula tu ga neitou na. Dau qai yakavi ga sa tukuna vei au tamaqu, lai beti drau ni uto mai. Baleta na drau ni uto ni kabe ni na taudamu e rau veitauri vakavinaka. Kabe na drau ni uto vua na taudamu. Ya na veiqara kece e tu na taudamu ya qai pecitaki na drau ni uto. Ni o raica na neitou taudamu, e lailai nomu raica na isulu, levu ga nomu raica na drau ni uto. Au sa mai vuli ena secondary school, sega ni dua na kequ parcel kakana. Sega mada ga noqu ivodovodo. Au tiko mai Suva, mai vuli tiko e Nausori. Sega na ivava. Dua tu ga na bag ni Air Pacific kakabasu. Noqu bag ni vuli. Dua na ka na kena mosi. Mataka lailai au sa dau yadra. Au lai tiko vua dua na ganequ, meimei tiko vua dua na vale ni kaivalagi. Koya kila ga o koya meu bula tiko. Sega ni kila tale o koya e dua na ka. Dua tiko ga na uniform. Suka ga na vuli na yakavi sava, via mamaca ga sa tekivu yani. Sega ni kauwaitaka na ganequ na noqu ivodovodo. Mataka lailai ga au lako vakamatailalai me ra qai kele mai na basi, au sa qusi dabedabe na basi me ra na lomani au a draiva meu vodo free Nausori. Gauna nodra vasigalevu me ra toro kedra parcel, o yau i veiquawa meu kaya na quawa. Au curuma na draki ya. Au kila na cava na dravudravua. Poverty is tormenting. Veivakararawataki na dravudravua. Ia nikua tale ga au sa rawa ni vakatalanoataka vei iko na veivakalougatataki. Au a qai digitaki Jisu. Niu se qai yabaki 15, au sa soli au. 18 au sa veivakalotutaki. Gauna keirau sa vakamau kina kei Radini, au kaya vei Radini, cakava ga na ka o via cakava, nomu isulu, nomu ikotikoti, vanua o via lako kina au sega ni tarova. Dua ga na ka au sega ni gadreva, au sega ni vinakata mo cakava, kua ni yavalata noqu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. That's my life. Ena gauna oqo ka sa bini tu ena neitou vale na pailate, vuniwai, turaga ni valu na nasi, koya tu mai valagi. Baleta na cava? Na bula e tiko vei Jisu. Au lako yani dua na squatters yani, se au davo tu sara, ratou lako mai dua na lala gone. Se talatala, kerea mo na, kerea na lako mada yani. E cava? Dua curumi tevoro tiko i vale. Ia au sa lako yani. Keitou lako na squatters mai Suva qo. Au sa curu yani, sa vaka e lomaleqa na marama ya. Sa veibiuyaka na itutu vei iratou vakaca. Au vaqo vei koya, kua ni leqataki au. E vinaka cake qo. E ca na vanua au a susu mai kina. Oti au sa tekivu wasea sara na Kalou vei iratou. Qo e wasea tu na Kalou, e sa vaka e vakanomodi tale tu ko curumi tevoro tu. A vakarorogo tale tu mai na tevoro. A voleka mo taro bula ke me soli bula tale na tevoro. Tevoro tale ga e vaqara bula tiko. Au sega ni talanoataka yani au cata noqu matavuvale. Au marautaka ya na noqu matavuvale. Au dau kaya vei tinaqu, na, ke kau kece mai na marama e vuravura, wili kina na ranadi mai Peritania meu digitaka na tinaqu, au na digitaki iko ga. Happy Mother's Day kemuni na tina. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu. Kemuni na ivakataucoko ni matavuvale. Kemuni matailalai, sega keirau lako tu kei Radini, au vaqo vei Radini. Sa rauta me vakatoka na Kalou na isoqosoqo lotu me yalewa. Baleta kemuni ni sega ni vinakata e dua na ka me caka vakaca. Vinaka vakalevu sara kemuni na tina. Kila ni so sa Siga Tabu ni Tina oti na yabaki macawa sa oti. Kemuni na qai Siga Tabu ni Tina tiko qo, Happy Mother's Day. Kalou me na vakabalavutaka tiko na nomuni gauna, nomuni bula. Me rawa ni levu na kawa kalougata i malomalo. Sa vinaka ga na tina, sa vinaka na nodra veimataka na luveda. Qai vaqo ko ratou na ilawalawa ratou lako mai vei Jisu, vei Jairo. Kua ni o qai o vakaoca na Turaga. Na luvemu sa mate. Qai vuke yani o Jairo, qai vaka mai qo ko Jisu vei koya. Kua ni rere, vakabauta ga. Fear not, just believe. Rau curu yani na vale nei Jairo, kila. O ira na Jiu, dau tiko ga o ira na saumi me ra dau tagi. Sa mate ga na wekamu, iko lai saumi ira mai, ira ra qai mai sorova na tagi ko na kena vakaciriloloma. Ko me sa tagi mai na toa na mataka lailai me ra qai yamoca toka na ilailailai. Wai! E sega sara tu ga ni dua na wainimata e turu tu i kea. Era dau saumi me ra dau lai tagi, me ra tagicaka na mate. Na siga ga kila me qai lako tu o Jairo, mate na luvena, me ra qai raici Jairo na tamana. Sega ni dua e vo. Ira na saumi kei ira na sega ni saumi. A tubu kece vodo i lomalagi na domo nodra tagi. Era tagi sara tu ga qai vaqo o Jisu. O koya e sega ni mate, e moce ga. Qai ra dredre vakasuri. A dodonu me sa kena sala sara ga i kea na isau. Ira ki saumi me ra dredre, ira saumi me ra tagi. Na ka ra dredrevaka ni sa cavuka tiko na icegu. Qai kaya o Jisu o koya e moce ga. Baleta na cava? Na icegu ya e tiko ga vua, na bula e tiko vei Jisu. Vakatalai ira kece i tuba. Qai kauti Jemesa ga o Pita, o Joni kei rau na nona itubutubu. Ratou qai curu i loma. Qai vosa o Jisu vua na mate ya, na gone yalewa yabaki 12. Talitha kumi. Kena ibalebale na vosa ya vakaIperiu ya, gone yalewa, au sa kaya vei iko mo tucake mai. Qai ratou kurabuya ni sa tu cake na gone yalewa oqo. Soli koya tale vei rau tamana kei tinana. Na bula e tiko ga vei Jisu. Ke o vakamatalailaitaka na nomu dredre, lako ga mai vei Jisu. Tiko vua na ka kece baleti iko. Baleta na cava? Sa bera ni buli na vuravura, na Kalou sa kilai iko oti. Na dredre o lako curuma tiko, sa replay tiko na tape vei Jisu. Koya sa tiko oti mai kina, na ka e yacana kina o Jiova Sama, koya sa tiko oti mai kina. Kalou sega ni dau vakacalaka, au sa kaya oti, sega ni dau vakatovotovo, e sega ni dua na vakatovotovo e caka tiko qo. Matai, keitou lako tiko mai Nadi qo e tau biu tu na uca. Kalou qai vaka me kakua ni tau na uca i ke, baleta na cava? Sa kila o koya qo ga na nomu bogi. Me na sotavi iko kina na Kalou. Lelevu na backslide ni tiko nikua, ni lako mai vei Jisu. Ira kece na backslide, sa dau muri ira tu ga na oloolo ni mate. Balavu na noqu kaulotu tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. A dau biuta tiko vei au na Yalo Tabu na itukutuku me baleta na vanua e caka tu kina na veivakalotutaki. Na veivakalotutaki sega ni o mai rogo ivunau, se o mai rogo sere, se o sara skit, se action song. Na veivakalotutaki qo, rogoca, raici au mai. Mo tu donu ga na tu cala. Ya ga na veivakalotutaki. Ya na ka kacivi mai, kacivi iratou na tisaipeli o Jisu. Ratou kece na 12 ya, duidui kece na nodratou vereverea. Kacivi o koya dua na tamata butabutako o Jutasa. Kacivi o koya dua na tamata dau viavia turaga o Jemesa. Dua na tamata dau totolo ni duri, totolo ni davo o Pita. Dua na tamata dau vakamenemene o Joni. Dua na tamata dau vakatitiqa o Tomasi. Dua na tamata dau tu cala o Maciu. Maciu o koya na kawa ni Livai. Lako yani o Jisu, o koya kubuna tu na ivakacavacava. Ira kubuna na ivakacavacava, ira tamata ivalavala ca. Koya sega ni qai kaci, Maciu, a kaci koya, Livai, muri au. Se via kaya koya, tu cala, mai tu donu. Au kila ni sa yaco tiko yani vei iko na iKalou na yakavi nikua. Mai na koro se bera kina na livaliva, dau levu na cina tamucagi. Ni kila na cina tamucagi? Vinaka. Au lai veivakalotutaki Wailevu, mai Vanua Levu. Au qai vunau tiko ya, au qai talanoataka vei ira na dua na mataqali dakai tiko na mataivalu, na yacana M72 rocket launcher. Au sa vakamacalataka, au qai kila, ira qo era sega ni sotia. Okay, na dakai qo, o koya vaka ga na derua. Au sa qai vakasamataka, au tiko qo i Vanua Levu. Duidui na yaca ni veivanua. Ni kila na derua, sega ni dua e vosa. Galu tu ga. Au sa qai vakamacalataka, na derua qoka, dua na iyaya ni nodra meke na qase e liu. Na bitu, me musu i ra, me kakua ni tadola i ra, qai tadola koya tiko i cake. Na gauna e lako kina nodra meke, ra qai tukia toka. Du. E a gona na derua. Na cava na yacana i ke? Ra kaya mai ira, na derua. Au sa kaya vei ira, o ni sa vakaberaberataka sara ga na ivunau qo. Koya so na vosa na tukuna yani, na duidui tiko koya tiko i ke. Iko ni leqataka ga na duidui, rogoca ga ko lako tiko yani i ke. Na bula e tiko vei Jisu. Kemuni na veiwekani, qo au sega ni tukuna qo baleta niu italatala. Sega, qo na ka dina ga qo. Solomoni na tamata vutuniyau. Sega tale ni dua e siviti koya. Nona vuku, sega ni dua e siviti koya. Mai na buli ni vuravura me yacova ni oti na vuravura. Nona vutuniyau, sega ni dua e siviti koya. Nona rogo, sega ni dua e siviti koya. Na watina, 1000. Qai vakasamataka. Ratou na Muslim, vitu ga sa rauta. O Solomoni e 1000. Tukuni 700 na watina dina, 300 na watina lalai. Au sega ni kila mataqali vakacava ya. Ka taroga mai vei au, saga mo drau veitalanoa kei Solomoni. Baleta o koya kila tiko ga na kena macala. Qai vola o koya e dua na ivola na Dauvunau. Na ivola oqo e vola o koya ni yali na Kalou. Qai kaya kina o koya na tikina e 2, Dauvunau 1:2: A ka wale, a ka wale, A ka wale na ka kece ga. Vanities of vanities. All things are vanities. Dua tale ka na vakadewa, meaningless. All things are meaningless. Without God, all things are meaningless. Qai lai tukuna o koya, koya ga e kunea na Kalou, sa na qai kunea na bula. Au lako yani au raica e dua na tukaqu mai na koro, koya dau vunau, kaya vei koya, tukaqu, vica la tiko vakalailai nomu bula? Baleta nomu dau vunau, nomu bula e duatani tiko. Iko mo na veisau. Tukuna o koya, tiko lo. Se bera ni o sucu iko sa dau vunau tu. O, vinaka, vinaka tukaqu. Dua na siga kolobuka tiko o koya, qai vuka mai dua na tiki ni kau ya, qai coba i lako ni matana. A lai davo tu i valenibula na mosi. Tukuna o koya vei iratou na luvena, dou qiri talatala ra tabacakacaka mada. Me mai masulaki au na mosi. Au sa lako yani sa patch tu na matana qo, ka na ivadreti, koya e ca, dua na yaloka ni matana sa raici au mai. Raici au ga sa tagi. Ei, sa makubuqu. Au sa gadreva makawa mo lako mai. Mo mai masulaki au, au kaya vei koya. Se bera niu sucu, au sa dau vunau. Kalou sega ni via kauwaitaka na balavu ni nodaru dau vunau se italatala. Koya e kauwaitaka o sa rawata tiko na bula se sega. Ke sa i koya oqo na iotioti ni vunau, o sa rawata tiko na bula se sega. Dua na tamata vakaloloma, na tamata vutuniyau, rau mate vata kei Lasarusa. Na gauna kece ni nona bula vakayago, sega vakadua ni rawata na bula vakayalo. Rau sa lai ta cake na mata ni sa cavuka na icegu e vuravura. Tukuni vaqo na italanoa, sa dua na tamata vutuniyau, vakaisulu ni sulu lokaloko e lineni matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga na nona bula. A sa vakadavori na mata na nona katuba e dua na tamata na yacana o Lasarusa, sa robota na yagona na vidikoso. A sa garova me kana mai na meme ni kakana lutu mai nona tepeli na tamata vutuniyau. Ni vosota kemudou na vanadaku i kemudou tiko. Qai tukuni vaqo, a sa mate ko Lasarusa ka bulu. Ni vosoti au. Mate na tamata vutuniyau ka bulu. Sa mate tale ga o Lasarusa. Sega ni volai ni bulu. Au kila ga ni sega ni bulu. Sa sega tu mada ni kauwaitaki nona bula. O cei me qai kauwaitaka nona mate? Rau qai duri, a sa ta cake na lomasere i Eparama o Lasarusa, tamata vutuniyau, ena vanua ni rarawa. Kila na qaqa ni tagi e qai tagicaka o koya? Tamaqu Eparama, talai Lasarusa mai, raici au mai, ke rawa ni raici au mai, rogoci au mai ke au tiko i vale. Me tonisua ga na vusu ni qaqalo ni ligana ena wai, me mai tara na yamequ, au sa mate ena katakata. Na iVola Tabu au vunautaka tiko qo ka e vakayalo. Kaya o Jisu, na vosa kece au cavuta e vakayalo ka vu ni bula. The word I speak is spirit and life. Na vakayalo ni tukutuku ya, na qaqalo ni liga, sega ni rawa ni tau kina e dua na wai. Na qaqalo ni liga na dusi, na wai o Jisu. Me dusi tale mada vakadua vei au o Jisu. Kila na ka qai tukuna o Eparama? Luvequ, nanuma mai malomalo. Nanuma mai vuravura. Na veika vinaka o rawata, Lasarusa na veika ca. Ia oqo, drau sa mai tamusuka na ka o drau kaburaka mai vuravura. E dua na ka e cemuri iko tiko, na sega ni toboki iko i ke, na qai lai toboki iko i kea. Ya na nomu ivalavala. Tukuna tiko vaqo o Joni ni rogoca o koya e dua na domo, na Same, na Vakatakila 14:13. Au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni a kaya, vola Joni. Sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu ni na cegu mai na nona cakacaka, ena muri koya na nona ivalavala. Nomu ivalavala o vakayacora tiko qori, o kila ke muri iko lai toboki iko, i vei na tai o na tiko kina. Na italanoa ya e talanoataka sara ga o Jisu. Sega ni talanoa vakaibalebale. Ke talanoa vakaibalebale, e sega ni dau cavuti na yaca. A sa dua na tamata lako sobu mai Jerusalemi ki Jeriko. A sa ravuti koya na daubutako. Lako mai e dua na bete, lako siviti koya. Dua na Livai, lako siviti koya. Sa lako mai e dua na kai Samaria. A raici koya ka sa yaco vua. Sa vakadretitaka ena waini kei na waiwai, kauta kina na bori. Sega ni cavuti e dua na yaca. It's a certain, na iVola Tabu vavalagi, a certain man. Sad means something that cannot be described. Sega ni vakamacalataki rawa. Ia na italanoa kei rau o Lasarusa, e vaka Lasarusa, Eparama. Cavuti sara ga na yalo. Ya na italanoa dina, a tiko mai kea o Jisu, rau mate yani. Jisu qai kauta sobu mai vuravura na italanoa ya. Nanuma mai malomalo. Nanuma mai vuravura. Qai kaya vaqo na vutuniyau, io, sa ciqoma. Sa ciqoma noqu sega ni bula. Au kerekere ga. Tukuna vei Lasarusa me lako sobu i vuravura. Lai kaya vei iratou na wekaqu, kua ni ratou muria mai na gaunisala qo. Ke kacivi nikua nomu bula, iko sa ready? Tukuna na Kalou vei Isikeli, uvuca na davui, Isikeli, ke dua e mate ni sega ni rogoca na davui, nona drau na taroga vei iko. Ia ke dua e mate ni sa rogoca na davui, nona mate sa na qai baleti koya ga. Ni raici au mai na veiwekani, na davui qo au sa uvuca tiko vakavinaka vei iko. Turaga, qai dua i malomalo e mate, lako i eli. Au sa vuluvulu ena matamuni. Nona dra sa na sega ni na tarogi vei au. Sa volavola sara tu ga o lomalagi, a? Qai o lako i eli. Au sa matataki ira kece tiko ga na italatala ni veimatalotu. Se father, ke o Katolika, se o Anglican. Dua ga na ka e kacivi keimami kina na Kalou, me keimami kauti iko tani mai eli. Ni qai o mate qo lako i eli, sega ni dua na italatala se father me na qai tarogi kina nomu dra. Baleta iko sa rogoca niu sa uvuca vakavinaka tiko nikua vei iko na davui. Na bula e tiko ga vei Jisu. Sega tale ni dua na vanua. Kua ni valusi gauna. Lekaleka tiko na bula. Dua na sotia satini, turaga ni Ba. Qai lialia. Keirau dau veikacivi tu ga kai. Au rogoca ni sa curu na Saint Giles. Dua na ka era kena mosi vei au. So mo ni lai sikovi koya. Au kerea mo keirau sota mada na turaga qo. Ratou lai kauta au. Raica ni sa lako tu mai vaqo, sa kila. Sega. Sa lialia dina tu na tamata qo. Au raici koya na yaloka ni matana sa veiciriaki tu. Oti au mani kaci yani vua. Kai. Kaya mai o koya, kai. Au sa kilai o koya. Au vaqo vei koya, au sa mai caka tu ke. Kaya o koya, valusi gauna sara ga caka tu qo. Kua ni mai valusi gauna i vuravura. A vakarau cava tiko na ivunau qo? Au vakila i yaloqu ni Kalou sa yaco tiko yani vei iko. Au vakila tale ga i yaloqu ni Kalou sa vakarautaka tiko e dua na ka vinaka baleti iko ena bogi edaidai. Lako yani o Jisu i Jeriko, qai rogoca o koya e dua na kaci ni mataboko. Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. E kaciva o koya e rua na yaca. Vakatokai tu beka vavalagi the two covenant name. Jesus and the Son of David. Qai kaciva o koya na loloma titobu ni Kalou, the mercies of God. Jesus, the Son of David, have mercy on me. Qai sega ni cakava rawa o Jisu e dua na ka. E tu vua na yaloka ni matai Patimio. Baleta na location e rau dui tiko kina. Vaqo ko Jisu, lako mai ke vei au. Come to me. And who is Jesus? He is the Word. Koya na vosa ni Kalou au vunautaka tiko qo. Lako mai ke vei au. Qai sasaga na mataboko, sucu mataboko. Coqata beka na duru, na ikeli e sikalutu kina. Sega ni rawarawa na noda dau yaco ki na bula. It must cost you something. Qai yaco yani o koya, na gauna e yaco yani kina o koya vei Jisu, kila na ka tukuna o Jisu, tukuna ga mai na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered, receive your sight. You can receive your everything tonight. But the decision is yours. Nomu na vakatulewa. Kalou e talai au mai. Au sa vakarautaka tiko mai na message qo nikua. Ratou na kila na italatala. Au sa mai dabe sara toka ga i muri ya. Qai solia vei au na Kalou na message qo. Au sa mani vola toka ga na ulutaga. A na ka sega sara ni kauta tu mai kina e dua na ka qo. Qo na revelation ga e reveal-taka tiko qo vei au na Turaga. Au sa vakaio ga baleta sa tukuna vei au o koya, vunau i ke. Sa tura mai na mata na noqu iVolatabu. Sa raica, au vola wale ga na ulutaga, au sa biuta tale. Kena ibalebale, na Kalou sa, you are somebody special. Baleta ni special na message ya, e special tale ga vei iko ena yakavi ni siga edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala ena bogi edaidai. Sega tale ga ni dua e tauvimate mo na lesu tauvimate. Sega ni dua e dravudravua mo na lesu dravudravua. Ena mai biu kece i ke na nomu icolacola, o na kauta lesu na nona vakacegu na Kalou. O na mai biuta kece i ke na nomu ivalu, o na kauta lesu na nona qaqa na Kalou. Na bula e tiko ga vei Jisu. Gonevuli, vinakata na vuku, vinakata na vakoroi, lako mai vei Jisu. Koya tiko vua na ka kece. Kaya o koya vei Jemesa, ke dua e vinakata na vuku me kerea vua. Vinakata na katuba tadola i valagi, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Vinakata na promotion na vanua ni cakacaka, lako mai vei Jisu. Levu tu na ka ena vakalougatataki kina na vanua malumalu na Kalou. Kemudou na turaga ni vanua, na Kalou ena vakabula, vakalougatataka. Levu na ivurevure ni bula tu ena loma ni qele, e tiko na vanua oqo malumalu. Ia na dolava na Kalou kevaka ga da sa lako mai vua. Kalou ena vakalougatataka na dela ni vanua oqo. Sega ni baleta niu yaco mai ke, baleta ga ni sa mai vakadewataki ke na vosa ni Kalou. So na matavuvale yavavala, na bula nomudrau matavuvale, drau lako mai vei Jisu. Tukuna vaqo ko Jisu vei Jairo, kua ni o rere, vakabauta ga. Tukuna vaqo ko Jairo vei Jisu, Turaga, na luvequ gone yalewa lailai, ko sa tu sara tu ga ena bati ni bulubulu. She's at the point of death. Just come, sir, Jesus. Lay your hand on her. She'll get well and live. Dua na ka au vakavinavinakataka kina na Kalou oqo, ni pawa kece ni tevoro e malumalumu vei Jisu. Lako yani o koya i Pecani qai vaqo ko rau o Meri kei Marica, ke o ni a tiko i ke, sega ni ciba na ganei keirau. Tukuna o Jisu vei rau, drau na raica na kaukauwa ni Kalou. Vua drau vakabauta. E vei na vanua dou buluta kina na yagona? Turaga, sa bogi va. Sa bona na yagona. Ni dau cavuka dua na icegu ni tamata, e dua na ka ena bula. Na bacteria. Me vakarusa na yago. To decompose the body. Sa bogi va na cavuka ni cegu. Kena ibalebale na bacteria sa valu vinaka sara ga. Sa kasere, sa boi ca. Tukuna o koya vei Meri kei Marica, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko sa vakabauti au, kevaka a mate, na bula ga. Kevaka e bula tiko, ena sega sara ni mate. Qai tukuna o koya, dou biliga tani ga na vatu. Dua na vatu via takoso tiko na nomu vakasama nikua. Noqu beka, bogi beka nikua se sega. Au lako beka se kua. Biliga tani na vatu qori. Ena rawa beka niu bula. Ira kece e kau yani vei Jisu, sega ni dua e sega ni vakabulai. Ni o lako na ibulubulu kei Lasarusa, e 30 na ikabakaba sobu. Qai davo tu mai ra ya o Lasarusa. O ira na Jiu, ni dua e mate, koya sega ni bala na kisi ni mate. E vivi cake na uluna, lako mai domona, vesu vata na ligana kei na tolona, vesu vata na yavana ruarua, sa qai lai vakadavori na kena qara vatu. Ia o Lasarusa vesu tu vaya. E tu ga o Jisu qai kaya yani, Lasarusa! Ra mate kece na bacteria, pabu tale na uto, yavala tale na yago o koya sa tukuni ni sa bona, rogo na daligana, tucake mai. Kena ivavalagi, Lazarus, come forth. Koya na nona duri tu ga qai taubale mai. 30 ikabakaba ya, vesu tu na yavana, taubale mai o koya. Sa yaco i cake, qai kaya vaqo o Jisu, dou qai sereki koya. Koya sa taubale oti, qai sereki i muri. Na bula e tiko vei Jisu. Na Yalo Tabu sa vosa vei au, cegu. Sa gauna meu na veisotavi kina. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Mo boletaki kemuni tiko nikua. Semana tiko ga na yacamuni Jisu. You never change, never fail. Still the same yesterday, today and forevermore. Ni cakava na ka o ni via cakava i malumalu, Turaga. Tou sauma na masu. Turaga, mo ni rokovi ena yakavi ni siga edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala. Era na lesu tale katoa kece na matamuni. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Tucake mai worship team. Vakarau dua na sere. Ena 2 ga na miniti noqu veisureti. Dua na ka e rokova na Kalou. Sega mada ga ni siova na Kalou ena dua na idi se dua na sekodi. Ya na nomu vakatulewa. Baleta na gauna o a buli kina o iko vata kei au, sa release-taka i kea na Kalou na itukutuku ya. Tou ia tou bulia na tamata me tou vata kedatou, uci kedatou ka me lewa. Ko na lewa ya. Let us make man in our image, according to our likeness, and let them have full authority. The full authority of decision is yours tonight. Rokova o koya na vakatulewa nei Patimio me lako yani vua. Qai solia e dua na yaloka ni matana vou. Rokova o koya na nodrau vakatulewa o Meri kei Marica me rau biliga tani na vatu qai kacivi Lasarusa. Koya rokova o koya na vakatulewa nei Jairo ka lai bula kina na luvena. Nomu na vakatulewa ena bogi ni siga edaidai. Koya tiko qori e yasamu, o koya ena sega ni sotavi iko. Na ka e via tukuna tiko mai na vu ni cake, na vakasama, se sega ni kena gauna. Na Kalou na noa sega ni sa oti, ni mataka se bera mai. Ka koya edaidai ga na siga ni bula. Daidai na siga ni veivinakati. Ni laga ga na sere qoka. Au sa sureti iko lako mai ke. Lako mai loma ni rara qo. Iko vesu se bika tu ena ca. Jisu kaci tu. Jisu e kaci, lako mai vua. Cakava o curuma tiko. Sega beka ni dua e kila. Na Kalou sa kila ena yakavi edaidai, lako mai. Koro ni vakamacala na mavoa ni yalo. Ka Jeremaia ni tara na mavoa, Jiova na qai bula. Vakabulai au na qai bula, ni sa i kemuni au na vakacaucautaka. Tiko beka mai valagi. Se na yasai vuravura cava, yasai Viti. O vakarorogo tiko mai na bogi edaidai. Kalou ni veiyasana kece ga. Kalou ni sotavi iko na vanua o vakarorogo tu mai kina qo. Ke tiko mai vale na wekaqu, lako mai. Lako Jisu. Rai vei Jisu, rai vei Jisu. Rai vei Jisu ko na bula dina ga. Rai vua ena tau sovelata. Kiri nona dra me rawa na bula. Yali tu na mosi kei na rarawa vutugu, ni ko soli iko vei Jisu ena. Sa vakarau cava tiko na veisureti ena bogi edaidai. Ke sa yavalata tiko na yalomu na Kalou, lako mai. Vica na cauravou, goneyalewa, ni vesuki tu ena bula ni kana marijuana. Ke sega ni o lako mai na bogi nikua, na yabaki tiko ga qo sa na lako kina na Saint Giles. Au kila ni o cata na lako na Saint Giles. Ia na tevoro e vinakata. Lako mai vei Jisu. Tukuna o Paula, au gadreva na vinaka, na kaukauwa meu rawata kina e sega ni tiko vei au. Iko sega ni vinakata na marijuana. Sega ga ni tiko vei iko e dua na kaukauwa. Lako mai. 13 na backslide ni vakarorogo tu mai na bogi nikua. Turaga, marama, cauravou, goneyalewa. Iko sa backslide tu, sa vaka o donu tu, sega. Raica mada na vua e yaco tiko. Vuli vakavo ga o ratou na nomu kawa, sega sara ni basika sara na vuli torocake. Ka kece o vakasaga na bisinisi e tatao, duri ga me davo. Lako mai vei Jisu ena bogi nikua. Au sega ni lewai iko, na Kalou tale ga e rokova nomu vakatulewa. Ia na vuku ni vinaka, au sa sureti iko tiko, lako mai vei Jisu ena bogi ni siga daidai. Ni lako mai. Dua na kasa e tara tiko na vanua malomalo. Na nodra vuli na gone e lai cava koso tu ga. Ia au na tagutuva na kasa ya. Ni na oti na lotu oqo, era na lai vakoroi, era na cakacaka vinaka, era na veiliutaki ena matanitu, era na vakarokorokotaki na yaca i Jisu. Na laga tale ga vakadua na sere, au sa na veimasulaki ena bogi edaidai. Au vakamasuti iko. Ke sa i koya oqo na iotioti ni vunau. Are you ready to meet your maker? Tauvimate kece o ni na vakabulai ena bogi edaidai. Sega ni dua na lesu tale lala. Laga tale sere, worship team. Sa na laga tale ga vakarua na sere oqo, au sa na veimasulaki. Rai vei Jisu ko na duru. Lako mai ke se tiko mai vale. Rai vua ena kau sa veilatai. Tiri nona dra. Tiri nona dra me rau. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Yali tu na mosi kei na rarawa vutugu, ni ko soli iko vei Jisu. Kena iotioti, rai vei Jisu. Rai vei Jisu. Rai vei Jisu ko na bula dina ga. Rai vua ena kau sa veilatai. Tiri nona dra me rawa na bula. Yali tu na mosi kei na rarawa vutugu, ni ko soli iko vei Jisu e rai. Sa vakarau meda na masu. Kemuni vata kei au, eda tamata ivalavala ca. Roma 3:23, ni sa ivalavala ca na tamata kece ga. A wili kina o iko vata kei au. Sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. We are all sinners and we are running short of the glory of God. Matai ni Joni 1:9, vaka eda vakatusa na noda ivalavala ca. Sa yalodina, yalododonu o koya me bokoca, vakasavasavataki keda mai na veika kece e sega ni dodonu. Ke o kaya ni talatala, au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau. Veisiga kece au vakatutusa, baleta iko vakatutusa toka ga mai na tebe ni gusu. Roma 10 tikina e 9. Ni o sa vakatutusa mai na gusu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Qo me dua na masu ni vakatutusa me lako mai na vu ni yalomu. Mo sa cata na ivalavala ca. Na ivalavala ca e tolu na ka e cakava. Matai, e vakayali iko mai na mata ni Kalou. Apakuki 1:13, savasava na mata ni Kalou, sega ga ni raica rawa na ivalavala ca. Na ivalavala ca e cavuka kina na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Aisea 59:1 kei na 2. Sega ni lekaleka na liga ni Kalou me dau na veivakabulai. Se bibi na daligana me rogoca na noda masu. Nomudou ivalavala ca ga e tawasei kemudou mai vei au. Na ivalavala ca ena basika tiko ga kina na mate. Mate na bisinisi, mate na vuli, mate na veivakatorocaketaki, mate na saga kece ga. Roma 6:23. Na isau ni valavala ca na mate. Ia rogoca, na isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Ena vuku i Karisito Jisu na noda Turaga. Ena ka mo na vakatutusa kina nikua, me nomu na Turaga o Jisu, me rawa ni vakacavukataka o koya na ivalavala ca. Bobo taucoko. Ke o tiko beka mai vale, sega ni o lako rawa mai. Se o tiko beka mai valagi. Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Bobo kece, vakamurimuri au na qaqa ni masu lekaleka ni vakatutusa oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa. Au sa gadreva dina na bula. Au sa lako mai kina vei kemuni. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Na ivalavala ca kece sara, Turaga. Koya au sa guilecava kei koya au se nanuma tiko. Ni vosoti au. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena yakavi nikua, Turaga, au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Meu sa na tauri kemuni Jisu mo ni vu ni noqu bula, vu ni noqu vinaka. Ni liu, Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco kina noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara, Turaga, nomuni sa rogoca noqu masu. Au sa marau ni sa bokoci kece na noqu ivalavala ca. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci, Aba Tamaqu. Ke o ni lesu mai nikua, au sa vakadeitaka sa noqu na bula tawamudu. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Au boletaki kemuni edaidai. Sega ni dua ena lesu tale lala. Baleta ni a kaya ni dou na curu mai, dou curu yani, dou na kune kakana. O ira kece era lako mai vei kemuni, ni na sega tale ni qai laivi ira me ra lako tu vakaluveniyali. Valuta nodra ivalu sa nodra nomuni qaqa. Colata nodra icolacola sa nodra nomuni vakacegu. Ke o tauvimate se o gadreva tiko e dua na ka, laveta cake na ligamu e matau. Sega ni rawa ni na masulaki kemuni kece. Na Kalou ga ko e sureti kemuni mai, ko ena sotavi kemuni. Laveta na ligamu i matau. Baleta na yasana i matau e dabe tiko kina na Turaga o Jisu mai lomalagi. Na yasana i matau nei Tamana. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka me na solia vei iko ni bera ni cava na vula o Julai, vula o June. Cavuta vua e dua na ka o sega ni o rawata. Kemuni na tauvimate, ni vakabauta na Kalou, ni oti na masu oqo, ni sa na bula. Cuva na masu, Turaga, era lako mai vei kemuni. Me vaka na nomuni veivakauqeti, veivakayarayarataki. Au sa masulaki ira na tauvimate. Na mate cava ga e vauci ira tu, tara mai na uludra ki na boto ni yavadra. Ni vakavinakataka na mona, na mata, na sui, na daliga, na domo, na yami, na bati, na gadro, Turaga, na domo, na sucu, na ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yatevuso, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na kato ni gone, Turaga, na qurulasawa, na ilokiloki, na dibi, na suitu, Turaga. Vakarusa na mate ni kuli, vakarusa na kenisa, vakarusa na veimate kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au sa tagutuva na kasi, muri ira tu mai, vakarusa na cakacaka ni butobuto. Turaga, kemuni a muduka na idavedave ni dra vua na turaga ni dra balavu, ni na muduka laivi tale ga na mate e vauci ira. Kemuni a solia dua na yaloka ni mata vou vei Patimeo, ni na solia tale ga dua na bula vou vei ira. Kemuni a kacivi Lasarusa ni sa bogi va na ibulubulu, na kaukauwa ya era na bula kina, era na bula balavu ena kaukauwa ni yaca i Jisu. So era lako tu mai na dredre ni matavuvale, kemuni na vatu era cata na matai, sa yaco me ivakadei na tutu ni vale. Vakavinakataka na nodra matavuvale. O ira na maruana, na vakatutusa ya sa biu kina na yalo ni tara na maruana, era sa lako mai vei kemuni. O ira na backslide, sa ra mai vakaukauwataki ena siga vinaka edaidai. Sa nomuni kece vakadua na nodra ivalu, sa nodra nomuni qaqa. Nomuni nodra icolacola, sa nodra nomuni vakacegu. Turaga, au sa raica na nomuni serau. Au sa raica na nomuni serau. Tolu na ka era cavuta edaidai. Baleta ni a kaya vei Patimeo, tukuna mai na cava meu cakava vei iko. Era sa cavuta vei kemuni e tolu na ka, ni bera ni cava na Jiune, ni solia vei ira me ivakadinadina ni nomuni tiko ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na vakalougatataka na vanua vakaturaga o Malomalo kei na kena veiyavusa. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ni vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Dua na ka mo ni na cakava na yacamuni me na volai na yacamuni. Turaga, au sa vunauca na mavoa ni yava me biuta na marama oqo. Kalou dau veibuli, bulia vakavinaka na duruna, dibina, qurulasawa, na ilokiloki, na temo. Vakaukauwataka na vanua e malumalumu, vakadrodroi vakavinaka na dra. Me na bula vinaka, taubale vakavinaka, bula balavu na marama oqo ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Au tagutuva na curse, vakarusa na cakacaka ni butobuto. Mo ni rokovi duadua ga na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Amen. Mada na, ko na yasana cava e caka tu? Yasana qo. Kerea mada na itoko. Na itoko mai qo. O na kaloa ga vakatolu sa na oti vakadua na leqa ni yava. Ia tolu ga ni kaloa. Lako. Dua. Lako. Ko na rerevaka, sa o bula, sa o bula, Kalou sa vakabulai iko. Lako. Laveti cake na yavamu. Taubale mai vaqo, taubale mai vaqo. Lako. Taubale, taubale sara. Qori, sa oti sara ga vakadua na tauvimate qori, e? Na bula vinaka, o sa bula vinaka qori na, e? God bless. Kemuni kece na tauvimate, na Kalou sa vakabulai kemuni. Va na ka mo ni cakava, va. Ni lotu tiko ga na matalotu vaKarisito ni lewena. Sega ni dua na isoqosoqo lotu e ca. Ke dua e kaya ni ca nomu matalotu, o koya sega ni kila na nona iVola Tabu. Sega ni rawa ni da na lotu vata kece. Ena duidui ga na veitiki ni yago i Karisito. Da na cakacaka vata ga me rawa ni qai toso na yago i Jisu. Na matalotu o lewena, lai lotu tiko kina. Va na ka mo cakava. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ni gauna o wili Vola Tabu kina vakalevu, e kaukauwa nomu vakabauta. Na vakabauta o na vakarusa kina na cakacaka ni butobuto. Matai ni Joni 5:4. Oqo ga na kaukauwa dou na rawai vuravura kina, io na nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith, and faith comes by hearing by the word. Na wili Vola Tabu, kaukauwa nomu vakabauta. Kena ikarua, vakalevutaka nomu masu. Ni kaukauwa nomu masu, e rere o Setani. Koya e dau rerevaki ira na tamata dau masu. Vinaka vakalevu kemudou na timi ni masumasu. Vinaka vakalevu na sa tiko rawa nikua. Au kila ni na baci levu tu ga na marama. Vinaka vakalevu. Tukuna vaqo o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawai kemudou na vere. Veisautaka na tiki ni Vola Tabu ya, mudu na masu, sa rawai iko na vere. Ke dau rawai iko tiko na vu ni ca, e malumalumu tiko ga nomu masu. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca nikua na nomu ivalavala ca, koya sa na tekivu sara ga nikua me doladolava na katuba. Kena ikava ga, lai lotu, kakua ni tabutabu lotu. Lako sara lai tukuni vei vakatawa, se italatala, se o father. O yau sa veisau. Meu vakayagataki na loma ni lotu. Kua ni lai dadabe tu ga vei lotu. Baleta na Kalou sega ni sauma na dadabe. E sauma ga na cakacaka. Lewe ni matasere, mataveitokani, se youth, se lewe ni soqosoqo ni marama turaga, se dauqiri-lali. Dua ga na ka mo vakaogai iko kina. Na Kalou ena bless-taka nomuni bula. Ni veilomani, Jisu sa voleka tiko ni lesu mai. Ni tovolea mo ni toso kaukauwa vua na Kalou. Au tukuna tiko vei ira mai Nadi nikua. Dua na ka e cakava tiko na tevoro nikua meda kua ni lako vua na Kalou. Ni gauna da vulica kina na Penitiko, tukuni vaqo, era sa dau lako tiko ki na valenisoro ena veisiga kece ga. Era dovi madrai, era kania vata na kedra ena marau. Ena siga ni Penitiko. Era lako valenisoro na veisiga. Keitou e sega, qiri na lali, keitou qai via biuta dua na vauvau i daligada. Da lai lotu, baleta na ogaoga vakayago e yalataki ga kina na ka ni bula oqo. Ena lotu sa yaga kina na bula oqo, kei na bula tale ga sa bera mai. Da cuva ena masu. Keimami sa vakavinavinaka Turaga ni sega ni dua ena lesu tale lala. Sa mai tau kece e matamuni na nodra icolacola bibi sa ra kauta lesu na nomuni vakacegu. Ni vakalougatataka na vanua vakaturaga oqo. Ni dolava na kena katuba mai lomalagi. Ni vakavotuya mai na veika e vuni tu ena loma ni qele. Me rawa ni bula kina na vanua malumalu. Vakalougatataka na nodra bula na veiliutaki ena vanua. Ni sa bula na veiliutaki, sa na bula na vanua. Maroroi ira tiko ena loma ni matamuni. Ni vakalougatataka na veimatavuvale era yaco mai daidai. Na veitiki ni yago i Karisito. Ni solia na yalo ni veilomani. Me vaka na nomuni vunau na Kalou. Dou na veilomani, au na qai lomani kemudou. Na ka ga oqo era na kila kina ni dou noqu tisaipeli, kevaka e dou veilomani. Maroroi ni lakolako lesu na nodra veikoro, vanua cava era cavutu mai kina. Ni lai moce vata kei keimami ena bogi edaidai. Vakayadrati keimami bula kece ni mataka. Me keimami na qaravi kemuni taumada. Ni bera ni qaravi na itavi o ni sa kacivi keimami kina. Vinaka vakalevu, vakalougatataka na nodratou bula na praise and worship team. Ni vakalougatataka na nodratou bula na tuvalaka na ituvatuva oqo. Kalougatatataki ira na youth, ira na mai meke, ira mai skit, era mai tukuni kemuni tiko, ni vakalougatataki ira. Me vaka na nomuni vosa koya, sega ni maduataki au na matadra na tamata, au na sega ni maduataki koya na mata i Tamaqu koya sa tiko mai lomalagi. Vinaka vakalevu nomuni rogoca na neimami masu. Me masu ena vakavinavinaka ena yaca e duabau, yaca ni bula, na yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Au sa kerea na nomuni loloma, loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami kece nikua, ni mataka, ena veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Vakalougatataki kemuni na Turaga.